ADC chongbarino bwskang tonwi koktisalo 16 Mandai Polinpur constituency ni BJP candidate Rajesh Debbarma ni manjakmungo kaisa hati kuthum panda khlaijakha. A pandani bisingtwi no three family ni 12 voters romkha BJP bodolni bana, bodolni bana yapharwi lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Aboni logeo bodolni vote office nok ribbon cutting khlaiwi phiyogwi rwkha candidate Rajesh Debbarma. Janata Party jindabad. Jindabad, jindabad. Tipra Motha yakarwi Bharatiya Janata Party seng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP seng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi chini BJP phainai seng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Poddo bubaro vote rwi Rajesh Debbarma kwbang vote pairwdi. Pairwdi, pairwdi. 12 tarikho poddo bubaro vote rwi Rajesh Debbarma kwbang vote pairwdi. Pairwdi, pairwdi. Pulamani Polinpur jindabad. Jindabad, jindabad. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. BJP. Jindabad. BJP. Jindabad. BJP. Jindabad. Asalni pandao manjakha 16 Mandai Polinpur constituency BJP candidate Rajesh Debbarmano karwibo manjakha bodolni observer Sukanto Ghosh, Biswajit Silno khobwi bodolni tei kubun adongrok. A pandani bisingtwino three family ni 12 voters romkha BJP bodolni bana, bodolni bana yapharwi lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Aboni logeo bodolni vote office nok ribbon cutting khlaiwi phiyogwi rwkha candidate Rajesh Debbarma. Je chini partner rok, chini Tipra Motha party ni tongnai rok, chini Bidhan Sabha kai chwng borok bai alliance partner tong. ADC o kai chwng tamo kha borok bai alka khai bachajak. Hai phano tamo hinkhe chini Tiprasa rok bongni khorang kwtwi, bongni tongmung kaham, bongni rwchapmung kaham, bongni mwsamung kaham no nugwi borokno chwng lai thwngjak, chini 2021 o bongni ADC chongmani o borokno chwng kwplai khlai rwkha. Chini Tiprasa rokni je kaham samung tangnani bagwi chwng borokno tamo hinkhe borokno 2021 o borokno chwng kwplai khlai rwkha. Tabuk tamo khe chini 5ta bosoro boni je protishruti rwmani, Tipra Mothani je protishruti rwmani, chini Tiprasa hamkraini bagwi samung tangnani bagwi, ba chini Tiprasa khungthai bara rwnai amchai develop khainani bagwi, ba chini sikha dik diye development samung tangnani bagwi borok je commitment rwmani, ba borok je ADC government o je chakri backlog twlangna hinwi samani, abo norok kaisa phano nukha nukha. Norok nukha sala? Kaisa phano rwi maya. Tamoni bagwi hinkhe tini o jaga ang tatal saglak. Naidi norok social media ni bisingtwi bo norok nukha na. 5ta bosoro chini jonojati rokni bagwi, chini Tiprasa khungthai bara rokni bagwi borok mungsa samung khlai liya. Tamoni bagwi hinkhe borok sak sak, bini sak sak, bini nukhung hamnani bagwi, bini desh bhromon khainani bagwi, kwbangma kelenkari o thangnani bagwi a rangno chini rajya sorkarni je rang rwi tongmani, ADC government je rang rwi tongmani, o rangno bongni pocket o dawi borok sak sak baithang hamnani bagwi use khlai simi se borok omo hai khaiwi chini Tiprasa rokni bagwi hinkhe kaisa mungsa khailangliya. Aboni bagwi ang koinai chini o amchaini ani khorang jara khwnai tongnai chini takhuk bukhuk chwngno tei nana thabu chwngno ang sanai, norok bahaino taklai bisi chongmari ADC chini 12 tarik election upcoming phai tongo. O 12 tarik o norok joto balkhe chamori khaui chwng 2026 ADC chongmari o chini ADC haphang no sramnani bagwi norokni jotoni vote nango chwng. Aboni bagwi norokni ashirbad nango, ang abo swkoi kwlangnai. Kuno doubt kwrwi chwng sorkar nischit joy wngnai, aboni bagwi norokni thani ang protishruti rwo, norok khwnani siming ba tini sarini siming no norok bahaino o gana gini ni borok chini jat kormi rok bai baksa norok bahaino pale pale khe dole dole khe samung tangnani bagwi se ang koinai. Mandai ni simi Molin ni kokthum chini khorang.